mata. Unsa man ang style? Matuso ka tong mata? Ha? Unsa man ang kilay? Ay. Okay. Oh. Ay mo di kilay naman oh. Na oh. Unsa man na? Kana po na. Unsa man na? Kiss na ba? Kiss na ba? Okay. Tama na eh. Huwag ito na kumata na ko. Saman. Ha? Kilay diha. Tanaw ka sa kilay. Ikaw wala kay kilay diha. Ha? Saman. Ha? Saman diha. Tabian kay ka? Ha? Lili na. Bah. Ah. Lili na ron. Ay. Atuloy. Ay, pagkaan kitawa. La. Hello. Hello, dara oh. Hello. Cha. Hi. Cha. Hello. Bah. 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 Hello. Bah. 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 Hello. Nagpa-cute. Flying kiss? Kiray flying kiss oh. Yay, clap clap na, clap clap. Clap clap sa. Clap clap sa, clap clap. Sige na flying kiss. Oy. Clap na, clap. Clap clap na. Na flying kiss mo na oy. Hugaw ang kamot, hugaw. Hugaw ang kamot. Ya, hugaw. Clap clap na, clap clap. Yehey, clap clap. Clap clap, baby. Hello. Baby oh. Sama to? Ha? Sama? Lah. Wah. Ana. Sama to? Ha? Setelah dia. Nah, hello guys. Mga idol. Hello. Nah. Thank you for watching. You know. Bye-bye. Kiss. Cia. Thank you. Bye-bye dah.